Mersi Segner, gloire à Dieu. E mwa, mo ti dir, mo ti avoy mesaz, mo dir, nou pou fer laleson 4 e 5. E mo'nn reflesi enn tigit lor so bann konteni. E ena sertin gagn difikilte pou al inpe pli vit ki sa. E mwa, mo pe panse si nou fer enn leson par semenn, setadir li pou fer de leson par kinzenn, kot laplipar de kour, li konsiste an 10 leson. Seki fer ki nou pou ena sink kinzenn pou nou terminn enn liv, ki ekivalan a 2 mwa edmi pou terminn enn liv. Anfin, mo espere ki nou kapav, mo pa kone ki zot sizesion lor la, me nou ti abitie dir fer trwa leson, hein, me la mo pe dir, ok, les nou fer de leson, ki mo panse li pli rezonab, li pli rezonab pou nou kapav sezi anmemtan ki nou pa nek rapid, rapid, nou rush. E de leson par kinzenn, mo trouv li paret korek, kwake li pa tro osi fasil, fode ena letan, fode nou kapav diviz nou letan, e omwin 5 zour, 6 zour, parski normalman, Global University, li rekomann etidie toulezour, me petet dan wikenn, li difisil, me omwin si nou resi gagn 1 er-d-tan par zour, mo panse nou kapav terminn enn leson dan enn semenn. E vwala seki mo ti ena pou partaze. Me mintnan, les nou rant dan laleson 4, konsernan lintandans, setadir ki nou bann manager, nou bann manager pou Die. Die ki le propriyeter de tout soz, nou ti aprann ki Die posed tou kiksoz, e nou, li finn donn nou sa zis pou zere. E nou bizin konn zer li bien. E mintnan, kan nou pou rant dan leson 4 ek leson 5, li pou parl nou de ziska nou personalite, nou enn manager de nou personalite ki apartenir a Die. Hein, nou personalite. E osi, dan laleson 5, se kouma nou antretenir nou lekor, parski li pa zis nou personalite ki inportan, me nou lekor, nou personalite, se bann kiksoz ki petet li exprim li a lexteryer, me li sorti dan nou linteryer, nou personalite. E les mo esey partaz mo lekran, mo gete ki nou kapav koze. Si ena kestion, poze, zot ena kiksoz pou azoute, parski mo trouv li, li pa tro konplike, me li profon. Le chrétien responsable. Ok. Chrétien responsable, laisse-moi voir. Note. Voilà. Kwake dan not, mo pa'nn not gran soz, parski mo ti dir zot sa, si zot oule gagn enn lide inpe pli aprofondi, ena bann link ki mo ti done, mem bann vie link depi ase lontan sa, kan Global University ti ankor apel ICI, setadir International Correspondence Institute. E bann leson la, li an angle, me li donn enn apersi parski li pa rant dan tou detay, me kanmem, li rant dan bann kiksoz prinsipal ki sa kour la done. Li pa lor YouTube, li lor Vimeo sa, me zot kapav rant ladan, gagn enn apersi, koumadir, enn rezime de seki laleson li konporte. Mintnan, li pe koz de devlope not personalite. Mo panse mo'nn fini dir preske tou kan mo finn introdwir ki c'est Dieu qui est le propriétaire de toutes choses. Ladan, li dir ki dan tou bann kiksoz ki Bondie finn konfie nou, kapav nou lakaz, nou loto, nou larzan, seki pli inportan ladan, li dir, seki pli presie, se nou personalite. Vedir, nou konpran ki nou enn manager, ki sa personalite la, li apartenir a nou met, o vre propriyeter, ki e Die. Mintnan, nou nek zis pe remind pou zot kone kan enn personn demann zot, ouswa pou zot konpran, se ki enn personn, kan nou dir enn personn. Zot kone, nou abitie dir, il y a trois personnes en Dieu, le Père, le Fils et Saint-Esprit. Me sa kre enn konfizion, enn bann ki pe dir, non, li pa existe sa, parski zot definision de la personn, zot pa kapav definir se ki enn personn. Se akoz sa nou pe dir personalite, li dekoul d'enn personn. La personalite, li konpri lintelizans, kouma nou pe dir, lavolonte e lezemosion. Si enn kikenn, li kapav ranferm sa trwa antite la, vedir li enn personn. Par exanp, nou, nou enn personn. Die, li enn personn. Kan nou pou etidie Lesintespri, li enn personn. Akoz sa nou dir ki Lesintespri, li enn personn. Parski Lesintespri ena lintelizans, li ena lavolonte, li ena lemosion. Sa, dan bann lezot letid, nou pou fer. Se sa ki Angle apel enn personn, li bizin ena intellect, will and emotion. Pou Angle, dapre Angle, dapre so version anglez. E, atande. La, li pe dir ki nou bizin exers nou lintelizans, enn de sa trwa parti de nou personalite, setadir enn, nou intelek, setadir nou lintelizans, deziem, nou volonte, trwaziem, nou lemosion. Li dir lintelizans, li, se seki nou rann kapav de panse. Biensir. Enn zanimo, li pa panse, li pa kapav ena kouma nou. Lintelizans e seki nou rann kapav de panse, de konprann, de nou rapele de soz ou dimazine. Parfwa, nou imazinn bann kiksoz, parfwa bann artis, bann arsitek, zot bizin, zot pans bann kiksoz. Me sa sorti dan zot lintelizans. Li dir, me selman kan nou mal servi li, sa lintelizans la, nou kapav bien servi li, ouswa nou kapav mal servi li. Kan nou mal servi li, li dir, se bann prinsipal koz de bann maler, de bann kalamite ki finn afliz lemond. Si li ti itilize korekteman, lom, limanite dan son ansam, li ti pou ena enn pli gran benediksion. Li dir, se pou set rezon ki nou, antan ki nou kone nou intandan de Die, nou enn manager pou Die dan nou personalite, nou bizin exers nou lintelizans dan enn fason ki pler a Die. E sa, nou kone, Labib, li dekrir ki bann kiksoz ki pler a Die. Lerla li dir, ziska seki li atenn son konple devlopman, me toudenkou, ou lintelizans pa devlope. Akoz sa, Labib dir, soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Vedir, nou lintelizans, li bizin res transforme. Akoz sa, mwa, mo dir, ena sertin personn, zot lintelizans pa transforme, li res parey, mem zot vie manier panse, zot mindset pa sanze. Me mwa, mo krwar zis laparol de Die ena lepouvwar pou kapav sanz enn personn. Mintnan, li dir, me kouma nou pou kapav ariv a sela? Li donn de, trwa lexanp. Li dir, pensez à ce qui est bien, étudiez des choses utiles, priez avec notre intelligence, partagez notre connaissance, être raisonnable. Linn kasiz. Sa bann kiksoz la ki pou ed nou, pou sa lintelizans la, pou nou exers nou lintelizans dan enn fason ki pler a Die. Enn premie zafer, li dir, panse a seki bien, mo panse li sinp pou zot, zot konpran ki sa ve dir. Pans bann kiksoz seki bien, bann seki pa bien, non, nou pa panse. La, li dir, enn de manier pou exers nou lintelizans, se de panse. Hein? Nou intelizan, nou panse. Li dir, anfet, lapanse e laktivite prinsipal de not intelizans. Mwa osi, mo krwar. Parfwa, ou kapav pe koz avek enn lot dimoun, ou panse pe pans enn lot kiksoz. Li extra, lapanse, li travay boukou. Hein? Akoz sa mem, li dir lapanse, li enn aktivite prinsipal. Pli gro morso de nou lintelizans, se nou panse. Lerla, li dir nou panse, li determinn nou karakter. Sa mo panse, li vre. Lerla, li sit Proverb 23, 7, kot li parl de, li dir, un homme est tel que sont les arrière-pensées de son âme, hein. Li pa dir exakteman sa dan 8 segonn, me zot pou gete, zot pou trouve ki efektivman, ki li dir, enn om, li le prodwi, is the product, li le prodwi de seki li ete. Li dir, se akoz sa ki Bondie oule ki nou pans seki bien, parski si nou vinn seki nou panse, hein, si nou per, nou pou ena enn problem. Si laper ki dominn nou panse, si laenn ki dominn nou panse, si, anfin, nou pou sa mem. Li dir, be, nou panse bizin pler a Die. Pa sa mem, li dir depi lao, me li dir, me kouma nou pou ariv a sela pou ki nou panse, ki enn de parti prinsipal de nou lintelizans, arive fer Bondie plezir, pler a Die, agreab a Die. Lerla, akoz sa, li donn de, li dir, vous devez nourrir votre intelligence. Ve dir lintelizans ou sien dan so nouritir. Ou bizin nouri ou lintelizans, e sa, se enn kiksoz vre. Kan dir nouri nou lintelizans, laplipar pou rant dan nou panse. Hein, li evidan. Nouri nou lintelizans. Please wait. Vwala. Nou bizin nouri nou lintelizans. C'est-à-dire, notre intelligence peut très bien fonctionner, c'est-à-dire penser à de bonnes choses, si nou nouri li avek bann bon panse, biensir. Parski nou panse, se aktivite prinsipal de notre intelligence. Li dir, les mauvaises pensées, sa, li enn pwazon. Li enn pwazon. Li enn pwazon pou nou. Mintnan, kouma nou pou arive pou, kouma dir, nouri nou lintelizans? Premie zafer, li dir Labib, sa mo panse, mem zot pa ti fer sa kour la, zot ti pou panse ki Labib, nou bizin ranpli nou panse avek les pensées de Dieu. Li pa dir dan la parole de Dieu, ayez les sentiments qui étaient en Christ. Tou sa, li ve dir, ayez la pensée ki ti trouv dan Kris. Ve dir, nou, nou bizin nouri nou de la parole de Dieu. Ve dir, enn deziem, kouma nou pou nouri nou, se le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit ki enn lot sours de bonn nouritir, se vre. Kan nou lir la parole de Dieu, kan nou demann le Saint-Esprit ed nou, se li ki ranpli nou panse de bonn soz. La, li dir nou kapav nouri nou lintelizans osi kan nou lir bann bon kiksoz, bann bon liv, bann zafer koumsa, kwake de nos jours, tigit dimoun lir bann bon liv, me ena bann bon liv. A lepok ki nou, nou ti konverti, nou lir plis ki liv, pa ti ena YouTube, pa ti ena nanye, me ti ena bann liv, glwar a Die, mo dir mersi Segner, ki ti ena bann frer fidel ki reysi prokir bann liv, e kan zot prokir sa bann liv la, zot pa ti gard li pou zot, nou partaze, nou lir, seki pou mwa, mo donn lot, li ale koumsa, nou lir, Hein, nou form nou, boukou de nou formasion finn fer par sa, petet pa par bann kour koumsa, me par bann liv, bann bon liv. Me apre, li dir, ou bizin fidel dan bann reynion de ou legliz, sa li pe fer kone. Me finalman, li dir, finalman, li dir, enn konversasion senn peut être aussi une source de bonnes pensées, li vre. Enn lot kikenn ti pa telefonn ou, ouswa zwenn ou, koz bann bon kiksoz. Sa, li, enn zour enn kamarad mo ti sonn li, nou pe koze, koze, koze. Fransman, nou pa enn koz bann zafer spiritiel, nou koze. Enn frer an Kris mem sa. Selman kan mo'nn fini koze, mo'nn santi mwa bien. Pli tar mo'nn sonn li, mo dir li, mo pa kone ki'nn arive, nou pa'nn koz nanye, nou kapav dir de spiritiel, me kanmem, enn kiksoz, enn latmosfer finn degaze dan mo mem kan nou'nn separe. Me mwa, mo panse parski nou'nn koz bann kiksoz senn, bann kiksoz ki bizin koze, li enn sours de bonn panse. Me li dir kanmem, vous devez vous garder des personnes qui vous suggèrent des mauvaises pensées. Get sa. Lontan dan nou lavi, nou kapav finn viv bann lavi, tou sort kalite koze, tou sort kalite manier nou finn ena. Me mintnan, kan nou finn konn Lesegner, me bon, parfwa nou kapav zwenn sa bann kamarad la, zot krwar nou ankor parey. Mwa, mo'nn deza fer lexperyans, mo zwenn bann kamarad ki koumans servi bann langaz. Me mwa, mo pa ni dir zot, tone, mo'nn konverti, non. Sinpleman, mo pa dir nanye, mo pa partisip dan okenn de zot bann konversasion. Me sa osi, mo panse, nou bizin gard nou de bann personn ki nou kone, sa li pou sigzer nou bann move panse. Deziem kiksoz, li dir, dan li tom sou sa seksion ki dir, "Pensez à ce qui est bien pou nou lintelizans", nou bizin disiplinn nou lintelizans. Me disiplinn nou lintelizans, get sa. Kouma li dir, be parfwa, nou ena bann difikilte pou fer bann kiksoz ki bien. Li dir, kelkefwa, bann move panse, sa pa bizin dir nou, nou pa enn zanfan, nou kone. Parfwa, bann move panse, pe inport ki kalite move panse sa, me li vini, li dir, li kapav nou prop panse, li kapav bann sizesion de Satan osi, me li vini. Lerla li pe koz Ev, li, Ev, li finn et vinki par lennmi, me Zezi, li, li finn ranport laviktwar dan so tantasion dan ledezer, parski li finn servi laparol de Die, so panse ti nouri avek bann kiksoz ki vinn de Die. La, li finn donn de trwa sizesion pratik ki nou kapav fer dan sa ka la pou disiplinn nou lintelizans. Li dir, pa les bann kiksoz ki pa bon rantre, priye Bondie, demann li so lagras, pans bann kiksoz ki bien, li pe donn verse Filipien, sit bann verse biblik parey kouma Zezi ti fer, me pou nou sit verse biblik, fode nou deza ena li. Li dir, sant enn san ouswa enn ker, enn kantik, sant sa. Mintnan, dan nou lintelizans, kouma nou lintelizans kapav, nou exers nou lintelizans pou lintelizans plaire à Dieu. Dan so deziem sou-seksion, si zot oule, li dir, etidie bann kiksoz itil. Etidie Labib, par exanp, kouma nou pe fer, ouswa par ou mem, ou etidie Labib, ou lir Labib, ou etidie, ou esey konpran. Li dir, etidie Labib avek dot liv kretien, ena bann bon liv, hein? Ena bann bon liv kretien. Normalman, kan ou pa kone si pa enn liv bon, pa bon, ou demann enn konsey bann kikenn ki kone ki sa liv la enn bon liv, parski boukou zafer vinn dan bann liv, bann zafer ki pa drwat, ki vinn dan bann liv, me ena boukou bon kiksoz osi ki vinn dan bann liv. Mwa, par exanp, mo finn bien lir bann liv kouma Dokter Yonggi Cho, bann liv parey, ki finn tradir, hein, laplipar ti tradir an franse. Mo pa telman lir so bann liv an angle, me Sa, li finn ed nou, mo finn konpran, par exanp, lor lofrand, lor ladim, tousala, legliz, li parfwa pa gagn letan, ouswa li pa ti prese bann zafer parey. Dan mo lepok, nou ti pres bann zafer inpe pli sinp, Zase, bann zafer koumsa, Bartime, sa bann predikasion la, nou ti pe gagne, me pou mwa dir, nou avans enn tigit pli lwin dan sa bann liv la, zot inn ed nou boukou pou nou konpran lesoz. Li dir, parfwa bann payin, bann non-kretien, zot konsider bann kretien kom bann ignoran san instriksion. Li dir, parfwa, bann la ena rezon, parski sertin krwayan, zot pa esey akerir enn sertin ledikasion. Sa osi, mo'nn trouve, parfwa, li enn lapenn, li enn lalit pou, koumadir, nou kapav fer lekol biblik. Li enn gran, gran lalit parmi bann kretien ki dir, li pa itil. Mem dan ledikasion sekilie, mwa, seki ti intrig mwa kan mo ti fek konverti, hein, pou sa lepok la, seki mwa, mo ti enn profeser, me kan mo'nn rant dan legliz, mo'nn gete, mo pa tann bann paran, koumadir, interese avek ledikasion zot bann zanfan. Mo tann zot koz bann zafer spiritiel, wi, me mo pa tann zot dir sa bann zafer la. Me sa ti tous mwa, mo dir, be eski nou, akoz nou enn kretien, nou pa sipoze, koumadir, koz lor lavenir nou bann zanfan? Me parfwa, vremem, bann la kapav tret nou kom bann san instriksion. Me nou bizin etidie, hein? Nou bizin etidie laparol de Die, se enn zafer inportan, bann ti kour biblik, bann ti lansegnman ki done, parfwa ena kouma enn konferans ki donn plizier, lor enn tem, li pe ale, nou aprann kiksoz. E la, trwazieman, kouma nou pou exers nou lintelizans de la fason ki ple a Die? La, li dir, priez avec votre intelligence. Finalman, la, kan mo ariv la, mo pe pans enn fraz ki lapot Pol dir, li dir, sa li ti pe koz lor bann dezord ki arive dan legliz kan dimoun parl an lang brit. Lerla, akoz sa, lapot Pol dir, mo dezir parl plis avek mon intelizans, hein, ki avek lespri. Hein, parski li vre, le parle an lang, se lespri ki donn, me lapot Pol dir, dan enn ka parey, dan enn legliz, li dir, parski pou ena bann dimoun, li apel sa les gens du peuple. Les gens du peuple, kouma pou dir amen si nou rantre, nou tann tou dimoun pe palala, palala, be nou pa konn nanye ki pe pase. Me vwala, pou mwa, seki mo'nn panse kan nou pe koz priye avek lintelizans. Vedir priye avek lintelizans, setadir kan nou priye, nou pa nek, bann mo la nek vini koumsa, tou, koumadir, par labitid, kone bann zanfan, sirtou kan nou aprann zot priye, hein, sak fwa zot pou vini, zot pou dir mem mo, me ofiramezir ki nou grandi, bizin konpran ki pa toultan ki dir mem mo. Akoz sa ki li pe dir ki kan nou priye, nou bizin, avan nou dir enn mo, nou bizin panse ki nou pe dir. E ala verse la isi, 1 Korintien sapit 14, verse 15, « Je prierai avec mon intelligence », lapot Pol dir. Li dir, parfwa, ena bann ki fer bann long, long fraz initilman, bann repetision ki Zezi limem finn kondane, li dir. Li dir, nou bizin fer atansion, fraz, mo ki nou le dir. Mintnan, li pe dir, be, kouma nou aprann priye? E mwa, mo ti dir, se sel, li pa lasel, me selman, li enn de bon metod pou aprann priye. Aprann priye, se Labib, nou gete, be bann la kan ti priye dan Labib, ki ti dir? Seigneur, vois leurs menaces. Seigneur, étends ta main. Enn ta zafer nou aprann dan Labib. Get isi, li pe dir, aprann par lapriyer Abraham, aprann par lapriyer Moiz, Aprann par lapriyer Ann, sakenn dan so sitiasion, sa ou pa bizin repet exakteman seki li dir, me selman ou ena enn model, ou kone kouma priye e kouma pa bizin priye. Li dir, vous avez aussi les psaumes de prière. Nou ena lapriyer Eli, lapriyer d'Esdras, lapriyer de Levit, lapriyer de Daniel, lapriyer d'Abakuk. Li donn so bann so. Li dir, dans le Nouveau Testament, vous avez la prière que Jésus a enseignée. Li dir, et toutes les louanges du livre de l'Apocalypse. Sa, nou bizin konpran, hein. Priye avek nou lintelizans. Vedir nou panse, nou kone ki nou pe dir, parski priye, li dir, se nou pe parl avek Die. Partagez votre connaissance. Vedir, katriemman, kouma nou pou exers nou lintelizans, sa parti de nou personalite la, dan enn fason ki Bondie pran plezir. Li dir, partaz nou konesans. Par exanp, sa kour ki nou pe fer la, boukou zafer nou aprann. Pou mwa mem, fransman, mo pe dir, mo trouv li extraordiner, li ed mwa. Me mintnan, nou bizin kapav partaze, partaze avek lezot, mem si ou pa enn predikater, me ou kapav partaze. Li dir nou lintelizans kapav rann oner a Die. Nou lintelizans kapav et enn benediksion pou lezot. Nou kapav temwagne ki Kris finn fer pou nou, ouswa get li pe dir, ou kapav ansegn lalektir a bann ki pa konn lir, pa konn ekrir. Ou kapav ansegn enn linstriman de mizik dan legliz, ena sa, ou ansegn enn linstriman de mizik. Ou konn koud, et cetera. Li pe donn plizier lexanp. Epi, li dir, sinkiemman, kouma nou kapav exers nou lintelizans dan enn fason ki pler a Die? Hein, mo repet li sak fwa akoz pou nou kapav sezi kot nou arive, hein. Exers nou lintelizans dan enn fason ki pler a Die. Sinkiemman, li dir, nou bizin et rezonab. Li sit sa verse ki lapot Pol dir, "Ne soyez pas des enfants au point de vue du jugement." Vedir, kan inn ariv ler pou zize, fode pa ou pran, kouma dir, ou enn ti zanfan, ou pa konpran nanye. Li dir, "Pour le jugement, soyez des hommes faits." Setadir, pourkwa nou fer sa? Setadir, lom ki finn grandi, ki finn mature. Vedir, pou nou, kan nou pou fer zizman, nou bizin bann om mature, pa azir kouma bann zanfan, hein? Lerla li dir, antan k'intendant de Dieu, setadir antan ki bann manager pou Bondie, nou ena laresponsabilite pou nou grandi mantalman. Vedir, mantalman, nou bizin, sa osi, nou bizin grandi. Kone, parfwa, nou dir, nou pa dir sa, bann ti lespri. Me fode pa ariv nou sa. Ou kone, nou bann kretien, nou tro kredil parfwa, parski nou krwar boukou zafer, parski nou dir nou bizin ena lafwa, me nou ena lafwa preske dan tou kiksoz. Me non. Li pa akoz enn om de Die osi dir kiksoz ki nou bizin aksepte kom vre. Non. Mo bann bliye dir enn zafer taler la konsernan lapriyer, kot li ti donn plizier lexanp, swiv bann lexanp lapriyer, me enn lexanp lapriyer osi, petet kour la pa dir, se koumsa ki nou finn aprann. Nou aprann priye dan legliz. Parski dan legliz, ena bann dimoun ki ti avan nou e ki konn priye. Nou, kan nou vinn dan bann reynion de priyer, nou aprann priye. Be akoz sa, mwa, mo dir, ena enn mankman de no zour. Bann kretien, zot kapav konverti, me zot pa vinn dan bann reynion de priyer, ou mo pa kone si pa ena reynion de priyer dan tou legliz. Mo pa kone. Me lapriyer, se pa nek zis dimans, bann apel sa al lapriyer. Me non, sa se enn kilt dadorasion ke nou fer o Segner. Me bann reynion de priyer, li enn bann reynion dintersesion, bann reynion de zenn e priyer, sa bann reynion la, se ladan nou aprann. Parski nou aprann avek bann ki ti la avan nou. Nou ti dir ki seki fer lom, seki fer lapersonn plito, seki fer not personalite, se not intelizans, not volonte e not emosion, ou nos émotions. Vwala. Mintnan, nou pou ariv lor lavolonte, ki angle apel the will. Vedir nou ena enn will, nou ena, get sa. Nou kapav dir wi, kouma nou kapav dir non. Die finn kre lom avek enn volonte. Lom ena pouvwar pou swazir, lom ena pouvwar pou dir wi, lom ena pouvwar pou dir non. Ladan, lom ena enn free will, setadir lom ena enn volonte lib. Li gagn drwa pa ekout Bondie, sa se pou so prop konsekans, parski Die pa kapav obliz personn, parski to ena enn volonte. Se sa ki fer enn personn, se lavolonte. Me selman, li dir, fer atansion ke Dieu est le propriétaire de notre volonté. Ki, kanmem sa, nou pa kapav nek azir dapre nou. Lerla, li donn nou de trwa lexanp, li dir, voici quelques instructions qui peuvent vous être utiles. Parski nou ena laresponsabilite pou itiliz nou volonte dan enn manier ki Bondie trouv bien, trouv agreab. Premie zafer, nou bizin obeir a Die. Li dir la soumission de notre volonté à sa volonté. Vedir, nou rekonet ki nou ena enn volonte, me selman nou volonte bizin soumet a enn pli gran volonte ankor, que ta volonté soit faite. Se lavolonte de Die. Me kan nou soumet a lavolonte de Die, nou pe obeir, li dir, nou rekonet ki nou nek bann intandan, nou nek bann manager, nou nek bann steward, kouma angle dir, de nou prop volonte. Lerla, li fer enn zafer, li fer nou konprann kiksoz, li dir ki lavolonte ki nou ena dan nou, sa parti de nou personalite ki apel volonte la. Li, li bizin led de lintelizans pou li obeir a Die. Parski si lintelizans pa kone ki Bondie oule, be kouma nou volonte pou exerse, nou pou exerse mal. Si nou pa kone Bondie ki oule, be nou pou mal exerse nou volonte. E nou pa pou kapav, nou volonte non pli pa pou kapav obeir Die. La, li pe dir ki notre intelligence a besoin d'être remplie de la parole de Dieu, oui. Elle a besoin d'être enseignée et dirigée par le Saint-Esprit. Nou lintelizans la, li pe koze. Dès lors, elle peut charger notre volonté d'obéir à Dieu. Aster nou lintelizans pe dir, pe koz avek nou volonte, dir, to kone, Die dir pa fer sa, Die dir fer sa, to obeir. Aster nou volonte kapav reziste, dir, non. Mo pa le. Se seki arive parfwa. Li dir, l'obéissance à Dieu aide notre volonté à devenir forte. Lerla ki nou ena. Se sa, kan nou obeir Die, nou volonte, li vinn for. Enn lot pwin ki li dir, li dir nou volonte pa kapav obeir a Die de so prop gre. Elle doit apprendre à obéir. Vedir, li pa natirel pou lavolonte, li nek dir, ok, mo pou, mo krwar sel parti inpe pli retisan dan nou personalite, se nou volonte, parski sa volonte la, li donn nou leswa pou fer lebien, ouswa pou fer lemal, pou fer sesi, ouswa pou fer sela. Li bizin aprann. Letan aprann, lerla nou volonte koumans vinn for, kouma li dir, la, mo pe pans enn verse dan Filipien, kot lapot Pol, li mem, li dir, j'ai appris à être content. J'ai appris à me contenter. Abe, letan mo pans a sa, mo dir, abe, lekontantman, se enn kiksoz ki aprann, ki to pa nek vinn enn sel kou, to dir, gete, pe inport, zordi mo gagn manze, mo pa gagne, mo trouv mwa normal, mo pena okenn problem. Me sa, sa aprann. Li pa vinn toutswit. Li pa vinn toutswit sa. Me la, li pe dir ki nou volonte osi, li bizin koumans aprann obeir a Die. Hein? Lerla li pe koz Zezi, kot Zezi ti dir, ki to volonte fer, ki ne soit pas ma volonté, mais la tienne qui soit faite. Premie zafer, nou dir obeir a Die. Deziem zafer, nou dir evite tout sort de mal, pou ki nou volonte kapav pler a Die, al dan ladireksion ki Die. Nou bizin evit tout sort de mal. Get ki li dir. Ena enn konfli ki souvan arive alinteryer de tout om. Nou lintelizans kone seki bien. Li deza kone. Me nou volonte, li tro feb pou nou obeir o zinstriksion ki nou lintelizans pe done. Lintelizans pe dir, Die pe dir sa. Me nou, nou volonte feb, nou pa kapav. E sa konfli la, li ale, lapot Pol mem, li dir sa. Hein, li pa dir sa dan so dernie bout, li dir, "Mais je fais ce que je hais." Li dir, li trouv enn lot lalwa ki travay dan so lekor. Li anvi fer enn kiksoz, me li, finalman, li trouv li pe fer enn kiksoz ki li mem, li pa kontan sa kiksoz la. Me se sa ki ena dan lom, ki fatig lom. Me selman, lerla, li dir, "Gloire soit rendue à Dieu." Vedir nou lesperans, nou lafors, li trouv an Die par le Saint-Esprit. Pou nou volonte kapav korek, kapav pler a Die, nou bizin swazir seki e zis, li dir dan nou manuel. Li dir, lorske lom, sa mem mo ti dir taler la, lorske Die finn donn lom enn volonte, li finn plas enn parti de lom dan so personalite ki apel volonte, li finn donn li enn kiksoz de tre danzere, li dir, e de tre sansib. Kifer? Li dir parski li enn zarm a doub transan. Li dir parski lavolonte de lom e lib. Sa taler la mo ti dir free will, lavolonte de lom, li lib, li ena pwisans pou swazir. Li dir, au moyen de sa volonté, le gérant, setadir nou ki pe zere, nou pe zer kiksoz Bondie, peut même atteindre le point critique de rébellion contre le propriétaire. Vedir, lom, souvan, inn ariv sa, laplipar lom, nou rebele, mem kapav ariv bann kretien, me ena bann ki pa konn Die, tout nou rebele, nou rebele kont Die. Nou pa dakor. La, li dir ki nou responsabilite, enn gran responsabilite devan Die. Li dir, swazir inplik le fait de prendre une décision. Wi, kan nou ena pou fer enn swa, enn desizion, me sa desizion la, li bizin soumet a lavolonte de Die. Se sa nou difikilte. Parski nou ena enn volonte ki nou le pas avan tou volonte. Li dir, ce que nous sommes est le résultat de nos bonnes ou mauvaises décisions. Hein, taler la, nou ti trouv sa dan Som 23, non, li dir, enn om, li seki li ete, seki li panse dan so panse. Me la osi, li parey, nou, nou le rezilta de nou bonn, swa de nou move panse. Pratiquer le bien dan nou volonte, hein, selon nou volonte. Pratiquer le bien. Li dir, il existe beaucoup de gens dans ce monde qui ont de bonnes intentions. Ena boukou dimoun ki ena bann bon lintansion, ki asize dan zot sofa. Kone konbien dimoun mo tande, bizin fer tel zafer, bizin, zot pe koz lor Gaza, tousala, bizin tel zafer, me selman zot, zot asize dan zot sofa, nanye pa pou arive si nou asize. Me vwala seki zot pe dir, seki nou kour pe dir, li dir, boukou dimoun ena bann bon lintansion. Li dir, sepandan, zot pa tradwir sa bann bon lintansion la an aksion. Li dir, nou bizin prodwir bann bonn zev, parey kouma Zak ti pe dir. Kone Zak pa pe dir, Montre nou to lafwa. Si to lafwa pa prodwir bann bonn zev, li pa lafwa. Li pa lafwa. La, nou finn koz konsernan nou lintelizans, konsernan nou volonte. Mintnan, les nou get enn ti bout konsernan nou bann lemosion, hein, nos émotions. Nou lemosion, swa nou bann santiman, hein. Li dir, li enn lot parti inportan de nou personalite. E sa, li koz, parfwa, li koz boukou problem. Ena dimoun siseptib, dan legliz, ena tou sort kalite dimoun. Ena dimoun, kan to koze, li krwar enn lot kiksoz, li panse ki sa enn lot zafer, swa to pe koz pou li, swa to kont li. Ena dimoun, anfin, tou sort kalite lemosion ena. Li dir, parfwa, sa bann lemosion la, li vinn inkontrole, et cetera. Lerla, li dir nou, mais comme intendants de Dieu, nous avons donc la responsabilité de veiller à ce que nos émotions soient maintenues et développées comme il le veut. Fode pa ki nou lemosion depase ale, non, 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 nou bizin kapav. Premie soz ki li trete, li dir, nou kapav ador Bondie avek nou lemosion. Fode pa nou dir, be, dan ladorasion, nou bizin bloke. Kouma ena dimoun, zot get toutotour de zot, gagn drwa fer sa dan legliz. Me selman, fode pa ki li al a lextrem osi, parski sa osi, mo'nn trouve ki sertenn personn panse tou seki pas dan zot, zot kapav nek fer sa kan zot dan legliz, me mo pa kone kifer dan bazar, pa, kouma zot dir sa, anointing la pa nek pran zot devan marsan pomdamour, zot koumans azir dan sa fason la. Parski zot kone zot dan bazar, kan zot dan bis osi, zot pa fer mem zafer, me zot kone ki dan legliz, kapav fer ninport kwa. Non, ena enn fason de le fer, me selman fode pa ou blok ou lemosion. Non, sa ki li pe dir. Nou pa kapav blok nou lemosion, nou bizin les nou lemosion, enn bon lemosion, li dir, ena dimoun, mem zot plere, kone ler enn lot bann vey ou, get ou, inn fer pese, get li plore laba. Non, sa, ladorasion, li pa problem lezot dimoun, sa li nou problem personel. Petet mo pe al inpe vit, me parski se pa akoz letan, me mo sipoze donn enn rezime de seki zot sipoze fini fer lakaz, hein, dan zot. Dezieman, pou nou lemosion, li dir ki nou bizin krwat spiritielman. Ok, sa nou kone. Li dir, comme pour Adam, Dieu nous a laissé un magnifique jardin à cultiver. Li dir, c'est le jardin de notre être émotionnel. Sa osi, li bizin. Ena dimoun, mo trouve, zot tann enn mo, mo trouv zot nek met zot kaba anba lebra, zot ale. Tousala, mo trouve, ena boukou zafer avek pou letan, mo trouve. E petet zot inn mal konpran, zot sanz legliz detanzantan parski zot lemosion pa stab, zot, non. Nou, nou demann Lespri de Die ed nou. Hein? Akoz samem ki li, dan krwat spiritiel, li pe koz lefri de Lespri. Li koz Galat 5:22 la, hein? Galat 5, mais le fruit de l'Esprit, c'est. Akoz sa, li koz sa. La joie, la paix, la patience, la douceur, la bonté, la fidélité, l'humilité, la maîtrise de soi. La longanimite, bann vie Louis Segond, vie franse, benignite, me se bann mem mo. Et le fruit de l'Esprit, li dir, l'amour n'est pas une pensée. Vwala, li fer mwa reflesi bien, mwa, se mo reflesi. Li dir, l'amour n'est pas une pensée ou un désir, mais une émotion, la plus haute de toutes. Si zot inn get sa lefri la, fri la, li met enn pom, li, mo trouv li resanble enn pom, antouka, osi bien lot fri, me seki li finn servi isi, sa ilistrasion la, li finn servi enn pom, kot lerla li finn al, li servi sa term lamor la pou dekrir tou sa bann aspe de sa fri la, parski, get bien dan sa verse la, li dir le fri, hein, pa ena S dan fri. Le fruit de l'esprit, c'est l'amour. La, li dir ki l'amour se réjouit de la vérité. Li koz lazwa. L'amour ne s'irrite pas. Kouma dir, epi koz Korintien 13, est patient. L'amour est patient, l'amour est serviable. L'amour ne se réjouit pas de l'injustice, li apel sa labonte. L'amour croit tout, c'est la fidélité. Il ne s'enfle pas d'orgueil, l'humilité. L'amour, il supporte tout. Hein. Kan mo al dan bann maryaz, mo ekout sa, mo pran letan, mo ekoute, hein. Lamour, se tou depi koz sa, lamour la. Me la, li dir lamour, li anglob de tou sa la. Li dir, quand l'amour a atteint son développement complet, que nous pouvons aimer Dieu de tout notre cœur et notre prochain comme nous-mêmes. E dernierman, li koz latitid de Kris. Latitid de Kris. Li dir, nous arrivons au sommet de notre développement émotionnel quand nous atteignons le seuil où nous avons la même attitude que Christ avait. Et le sentiment qui était en Jésus-Christ, qui existait en forme de Dieu, samem li dir, la kénoz, le dépouillement de Christ. Si ena kestion avan nou bouze. Avan nou bouz dan sinkiem leson, e si ena kit kestion, swa kit mizopwin, touzour aret mwa kan mo pe ale, mo. Sennla, mo panse li pli sinp, leson 5, me selman touzour si bann bon konsey ki li pe done isi, prendre soin de nos corps. Kouma nou pran swin de nou lekor? Li dir, vous réalisez sans doute que votre personnalité n'est qu'une partie de votre être. Taler la, nou fek koz lor lapersonalite dan laleson 4. Li dir, sepandan, enn lot parti de nou personalite, se nou lekor ki Die finn donn nou, hein? Li dir, cette leçon a été écrite dans le but spécifique de vous aider à exercer l'intendance de votre corps. Ou manager lekor. Biensir, ou bizin kone kouma ou pou tret sa lekor la, ki ou met dan ou lekor, hein, et cetera. Li divize an trwa, vivre une vie morale, conserver votre santé, montrer une bonne apparence. Li donn trwa kiksoz. Ki nou mem lintandan de nou lekor. Li dir, selon Labib, nou lekor, li letanp di Sintespri. Hein, nou pa bizin al pli lwin. Dayer, ti pe koz lor bann tanp fizik mem dan lemond. Sa bann tanp la, ena bann kiksoz ki gagn drwa fer ladan, ena bann kiksoz ki pa gagn drwa fer. Sinon, nou pou profann sa lie sakre la. Anfin, li pou enn sakrilez si nou fer bann kiksoz ki pa korek. Li dir, antan ke sanktier de Die, antan ki nou enn tanp de Die, ki nou enn tanp di Sintespri, notre corps appartient à Dieu et non pas à nous-mêmes. Ou pa tann dimoun dir zot fer seki zot anvi ar zot lekor. Me sa li pa vre, li fos. Nou, nou rekonet ki nou lekor apartenir a Die. Selman, parfwa, nou rekonet ki vremem nou maltret nou lekor. Parfwa, nou pa pran nou lekor swin ki bizin, kan ti kapav. Me selman, tousala, li tom dan nou responsabilite, sa, hein. Selman, pa egzazere ar nou lekor, me kanmem, nou lekor, li enn kiksoz inportan. Vivre une vie morale. Li dir tou dimoun ki pa ankor rekonet Die kom son propriyeter, Espere ki nou, ziska ler nou rekonet e ki nou pou partaz sa konesans ki nou ena la avek lezot, ki sa lekor la pa pou nou sa. Ki Die le propriyeter. Li dir, tou bann personn ki pa'nn rekonet sa, zot viv dan leta de konfizion. Zot met se lepese. Alor ki li, li pe krwar ki li mem, li le met de limem. Li dir, etan konvinki ki li mem le met, li livre so lekor o pese, ziska seki li dezonor so lekor konpletman. Dan Romin, ti koz sa, Romin o komansman. Li dir bien, parfwa so lintelizans konsian ki li enn esklav, me so volonte tro feb pou li kapav dir, "Les mwa arete ar sa lavi la," non, li pa kapav. Li dir, par kont, nou, bann krwayan, nou kondision diferan. Die, li nou propriyeter, Kris, li nou Segner, Lesintespri viv dan nou lekor. E sa ki li pe dir. Lerla li dir, ki sa, ki li signifie sa? Li signifie ki lepese, li nepli nou met, parski Lesintespri finn liber nou de la dominasion, de sa dominasion di pese la. Li dir, okontrer, nou, nou bizin asizetir nou lekor konpletman. Hein, nou bizin, pou nou viv enn lavi korek devan Die, enn lavi ki pler a Die. Amen. Deziem, li dir, utilisez votre corps pour la gloire de Dieu. Kouma pou itiliz sa lekor la, non? Li parl ankor de bann personn ki pa finn rekonet ki Bondie propriyeter nou lekor. Li dir, zot itiliz mal les membres de leur corps. Hein, itiliz mal. Li dir, par kontras, nou, nou finn deza rekonet ki Bondie ki propriyeter lor nou lavi. E nou kone osi ki nou lekor, li le tanp di Sintespri, e ki nou pa kapav itiliz li pou akonplir bann ak koupab, parski nou enn tanp, parey kouma bann tanp imin li ti pe koze, ki pa kapav fer sertenn kiksoz, e li pou enn sakrilez, be nou osi nou enn tanp, me pa kapav fer ninport ki kiksoz avek sa tanp la. Li pe donn de trwa bann lexanp, ou pa bizin kokin, ou pa bizin lager, ou pa bizin al dan bann landrwa doute, ou pa bizin mantir, ou pa bizin regard enn fam avek enn dezir pervers dan vot ker, vous ne devez pas utiliser votre corps pour l'immoralité sexuelle, tousala enn ta zafer Labib koz boukou, dan boukou, dan bann lepit, li koz boukou dan sa bann kiksoz ki nou pa bizin servi nou lekor dan sa bann fason la. Li dir, sepandan, meyer fason pou nou rekonet ki Bondie li nou propriyeter nou lekor, nou meyer fason ki nou kapav fer, se nou konsakre nou lekor mem, hein. Sa mem, li pe koz lor Romin 12, premie la, li dir, offrez vos corps comme un sacrifice vivant, as a living sacrifice, li dir, ofer nou lekor. E li dir, set konsekrasion, sa konsekrasion ki dan Romin pe dir la, li inplik litilizasion total des membres de notre corps pour l'adoration et le service de Dieu. Li donn bann lexanp dan enn chart la, la bann parti nou lekor avek bann verse biblik, hein, mo pa pou rant lor la, nou zorey, nou lalang, nou lalev, nou lame, nou lipie, hein, et cetera. La façon dont elle peut être utilisée pour la gloire de Dieu. Konserve vot sante. Ou kone ki lasante enn zafer inportan, Me li inpe, pardon, li inpe depann lor noumem, lasante. Ena boukou zafer, parfwa, nou pa'nn fer nanye, inn ariv kiksoz, sa mo konpran. Me nou ena enn par de responsabilite, parski nou bizin konn zer sa lekor la, li dir manz bien. Manz bien pa ve dir manz boukou. Manz seki bizin manze, mo panse, pou nou laz, nou kone ki bann kiksoz ki pou ed nou pou manze. La, li pe koz vitaminn, lot, lot, nou bizin kone dan sak nouritir, hein. Ankor de no zour, ena boukou bann letid ki'nn fer pou kone ki bann kiksoz ki nefas. Pa azout boukou disel dan manze, laplipar pe dir pa servi boukou disik sa dernie tan la, mo tann boukou, boukou pe koze, me nou kone ki se enn zafer vre sa, e nou port li atansion. Nou pa nek dir, mwa, mo ena lafwa, kone boukou kretien. Ena enn mor, mo trouve devan mwa, enn mor, parski zot pe dir zot ena lafwa, me anfet, se enn neglizans. Fode pa nou konfonn neglizans ek lafwa. Se pa lamem soz. Li dir, fer de lexersis. E ena enn verse ki vinn dan mo latet la, kot boukou, ena bann kretien dir sa, l'exercice corporel est utile à peu de choses. Mo krwar zot konn sa verse la. Apot Pol koz sa, l'exercice corporel est utile à peu de choses. E mwa, kan mo'nn get sa kour la online, so video, li, so rezonnman ki li done, li dir, sa mo la inn servi petet parski dan sa lepok kot, kan ti ekrir sa la, bann dimoun pa ti bizin vreman boukou lexersis, parski zot ti mars boukou. Zezi inn marse, sorti enn teritwar dan lot teritwar, lot sorti dan lot teritwar dan lot teritwar. Get aster la, mem dokter konsey nou mars omwin 20 minit par zour. Seki fer ki zot finn konpran ki dan lamars, ena enn kiksoz inportan, me li, li pe dir, be si ou travay nek konsiste asize, fer enn travay repetitif, ou oblize fer enn lexersis. Enn lexersis, setadir, ou pa oblize al dan gym, hein. Mwa, souvan, mo ti pe al montagn, kan mo al lor montagn, mo dir, get mo gym isi, mo, enn gym pou mwa. Bon, li bouz tou bann parti mo lekor, mo mars lor bann ros, mo glise, et cetera. Me ena bann zafer ki fasil, ki nou kapav fer, li vre, sirtou kan nou travay, sipa lor ordinater, lor, mem la, mwa, mo ankor devan ordinater, be, li fatigan, kan ou leve, ou bizin mars inpe, ou bizin exers sa pou nou lasante. Reposez-vous suffisamment. Boukou dimoun dir zot pa kapav parski vremem bizin prodwir boukou aster la. Aster nou dir bann zour pas vit. Kifer bann zour pas vit? Pa pas vit, parski nou ena tro boukou kiksoz pou fer. E ziska sa ler la, nou ankor ena kour, taler, nou pa kone ki nou pou fer dan lezot aktivite ankor la. Pa, non, pa dormi sa ler la, aster bizin leve boner, parski nou ena enn routinn, nou bizin leve, nou bizin travay, nou bizin fer sesi, fer sela. Me li dir repoz nou, repoz nou, repo inportan. Zezi mem ti met li alekar, dir bizin repoze. Soyez propres. Li dir, get dan liv Levitik, kouma Die ti etablir bann reg. Kone ena boukou bann reg, se bann reg lizienn ki finn servi dan Levitik, kot bann la, zot dir bann lalwa, et cetera. Se bann reg dizienn sa. Kan enn dimoun inn gagn lalep, met li alekar pandan tan zour, se enn karantenn. Se bann fason ki Die finn servi. Me Levitik finn etablir bann reg de proprete, hein, pou ki lezot pa kontamine, ki nou ena bann meyer kondision saniter, kouma li pe dir, mintnan. Kouma nou konserv nou lasante? Dezieman, li dir, assurez votre sécurité. Parski ou kapav blese. E sa, mo trouv boukou dimoun fer bann leskalie kot zot, bann leskalie, parfwa vreman, anfin, periye, mo dir. Parski ninport ki moman ou kapav rat enn peron kot enn leskalie, ou Ena bann norm sa, hein, parski, anfin, mo pa kapav explik sa, me ena bann norm, me kontakte bann personn ki konn fer li, parski dimoman ki ou vinn inpe pli vie, vreman, li vinn difisil pou climb bann stairs. Sa osi, mo'nn trouve ki nou, ouswa bann kiksoz ki, kouma dir, kapav bles noumem, kapav bles zanfan, e samem, li dir asire. Vous devez prendre toutes les dispositions nécessaires pour assurer votre sécurité. Pi biensir, ou pa kapav fer enn zafer ki, kouma dir, anler, anler, non. Ouswa dir, non, mo pena ase larzan, non, me li pa enn rezon, li pa enn rezon ki nou fer enn kiksoz ki kapav nwir nou prop sekirite, nwir sekirite lezot. Abstenez-vous des mauvaises habitudes. Trouve, li donn de kiksoz pozitif o komansman. Li koumsa, dan ninport ki, mem dan enn ese, mem dan enn predikasion, met bann zafer pozitif, apre so negatif. Abstenez-vous des mauvaises habitudes, epi li dir, abstenez-vous des sentiments dangereux. Sa osi pou nou kapav konsern, sa osi li vinn lor lasante, sa, li dir, en tant que temple du Saint-Esprit, nou lekor, li bizin et sin e konsakre. Li dir, c'est une profanation que de mettre à l'intérieur de ces temples des choses dangereuses. Hein? Par exanp, ladrog, bann, kouma li dir, bann bwason alkolize, bann taba, tou bann konsomasion ki fatig sa lekor la, nikotinn fatig nou, vwala. Sa, mo panse, li kler, zot, bann move zabitid la, sa bizin arete. Li explike ki nou bizin fer ladan si nou tom dan enn sitiasion parey. E li dir, les croyants, atann enn kou, hein. Li dir, si nou pa metriz sa, li kapav vinn bann move zabitid ki fer nou revinn enn esklav ankor sa. E la, li dir, les croyants ne devraient pas être des esclaves de la gloutonnerie. Li finn dir manz bien. Manz bien, ena bann bon manze. Sirtou kan ou kapav peye. Ou manze, me selman, lagloutonnri, ou pa kapav manz a lexe, hein. Pena plas dan lerwayom pou sa bann la, laparol de Die dir. E ou de linkontinans, mo pa kone si pa sa mo inkontinans la al ladan vremem. Mwa, mo panse abstinans ki ti pe koze isi. Chek li, zot mem dan 1 Korintien sapit 7, verse. Sa nou pran, mo pa kone konbien sesion zis pou nou lir 1 Korintien sapit 7, sapit 7. E sa liv 1 Korintien la, nou ti fer bann sesion, bann kour, li'nn kout nou enn an a legliz pou zis nou go through 1 Korintien. Ti ete ase lontan. Dayer, li ti enn kour Global University mem sa, me lor enn nivo inpe pli avanse ki sa. Abstenez-vous des sentiments dangereux. Ki apel santiman danzere? Sa osi ena sans. Ena move labitid, pa zis move labitid ki ena. Li dir, par exanp, lakoler. Lakoler, li kapav prodwir bann dezord dan sistem nerve, lanksiete. Ou va dir toultan ou ena linkietid, li kapav prodwir bann ilser lestoma, ou gard rankinn, li afekte ou lefwa, tousala, anfin, bann dokter, mo kone, li pa enn zafer spiritiel, sa, me nou kone ki sa koze. Langwas e laper, toultan nou ena enn soupson, nou kone sa osi enn problem. Toultan nou soupsonn kikenn, zame nou pans lemeyer. Me sa osi fatig nou. Sela konsernan nou lekor, li dir nou bizin montre enn bonn aparans. Sa, mo panse, pou bann ser, zot pli korek, zot. toultan zot prezant enn bon laparans, zot zong bien travaye, zot seve bien, anfin. Me li aplikab pou bann misie osi, mo panse ki nou bizin enn bon laparans. Nou pa kapav, li dir, sirtou pa nek servi sa fraz kot dir, Dieu regarde au cœur. Li, ladan, li dir, oui, Dieu regarde au cœur. Me selman, lom, li, li pa regard o ker, li. Li regard tou lexteryer. Ena misie pe marse, pe ale, ala pou dir, li pena madam. Trouve kouma la madam la antour. Parski si bizin dir li, e to semiz pa korek, to bizin met enn lot semiz, to bizin, ba. Mo dir, nou bizin pran swin de noumem. Gardez votre corps propre. Sa, enn zafer mo pa pou explik. Si zot dir mwa explik zot sa, habillez-vous correctement. La, enn lot zafer, korekteman. Sa, enn lot kiksoz, la, abiy korekteman. Korekteman, ki pa, ki ni indesan, ni ki li pa pler a Die, li bizin pler a Die, fason ki nou abiye. Lerla li pe koz Adan e Ev kan finn ariv sa problem dan lezardin Edenn. Li dir, lom ek lafam ti anvi vetir li comme il leur semblait bon. Zot ti pran bann fey, zot, bann fey fig, zot pe koud, zot dir, dapre zot, sa enn bon metod. Lerla Bondie finn vini, dir, "Eh, non, pa koumsa sa." Bondie fer bann vetman avek bann lapo zanimo, lerla li dir, "Et Dieu le vêtit comme il lui semblait bon." Vedir, ena enn fason ki sanble bon pou lom pou abiye, me ena enn fason pou Die ki trouv bon pou ki lom abiye. Bon, kan mo dir lom, setadir lom e lafam, hein, kan mo pe dir sa. Lerla li dir, "Nous devrions donc nous vêtir d'une manière agréable à Dieu." Ena boukou fason, petet mo pa pou rant dan boukou detay, zot inn trouve ena bann fason ki pa agreab ditou a Die. Kot ena enn dimoun dir li pa pou kapav vinn legliz, pa enn fwa mo tann sa, parski li pena bann linz konvenab. E sa, keski sa ve dir? Ve dir, pou li, legliz, kan to vinn legliz, ena enn sertenn kalite linz, dan bazar, ena enn sertenn kalite linz, lor semin, ena enn lot kalite linz. Abe, pou mwa, mo dir enn linz ki pa konvenab pou vinn legliz, li pa konvenab pou al bazar, li pa konvenab pou mars lor semin. Li enn linz ki pa konvenab, ki pa pler a Die. Si li pa pler a Die, ve dir ou pena enn linz ki pler a Die. Akoz sa, ou pa kapav vinn legliz. Espere ki zot konpran, e si zot ena kiksoz pou partaze, zot dir. Nou donn zot sa lokazion la pou koz lor la, avan nou termine. Ki zot panse, zot, konsernan labiyman? Sela labiyman, ou pa bizin nek abiy kouma bann gramer, parski, non. Se pa sa ki mo le dir. Ki zot panse, zot, de nou labiyman modern? Eski tou konvenab, tou korek? Ki zot panse? Mwa, mo panse ki li pe met lanfaz lor nou bizin abiy desan, dan enn fason desan. E antan ki kretien, mo panse, nou tou kone nou lekor, se le tanp di Sintespri, nou bizin kapav abiy dan enn fason ki glorifie Bondie e non pa blasfem so nom. E osi, fode pa ki, wi, nou ena enn linz pou legliz, enn linz partou kot nou ale, nou bizin parey, nou pa kapav ena de fas. Die, li trouv nou partou kot nou ete. Mwa, mo pans koumsa. Se vre. Si, wi, mwa, mo pans koumsa. Mo dakor seki ou dir, mwa. Non, mwa osi, mo panse ki si enn linz li pa apropriye pou legliz, be ki plas li kapav apropriye? Mo pa kone. Pou sa ki nou, Labib dir, isi dan nou kour, li pe dir ki nou bizin abiy dan enn fason desan. Mo pa kone ki zot panse, li koz lor ladistinksion. Kot li dir, Dan Deteronom 22, 25, kot mo'nn tann sa verse depi mo konverti, mo'nn tann sa verse la. Une femme ne portera pas un habillement d'homme, et un homme ne mettra pas de vêtements de femme. En effet, quiconque fait cela est en horreur à l'Éternel ton Dieu. Aleluya, mo. Sirtou bann ki ti dan Lasanble de Die koze. Mwa parmi. Une femme ne portera pas l'habillement d'homme et un homme ne mettra pas des vêtements de femme. En effet, quiconque fait cela est en horreur à l'Éternel ton Dieu. Me pa pou otan ki enn madam pa gagn port pantalon, non? Non, me, kouma? Get sa. Kone kan mo ekout sa prezantater ti prezant sa program la, li pe dir, li, ki dan Lansien Testaman, ki zom ti fam, ki fam ti met nepes enn rob sa. Zom pa ti met pantalon dan Lansien Testaman. Ki parey kouma nou kone. Kone, kan nou ariv de nos jours, lerla nou interpret li ki zom, li, li met enn pantalon, be madam met enn rob. Hein? Se nou interpretasion modern, me li, li pe dir, li pa tro kone ki distinksion Die ti oule fer ant enn om ek enn fam, ki enn om pa kapav konport li kouma enn zom. Hein? Mo pa pe panse li pe vinn lor pantalon parski get sa. Enn pantalon madam, kan ou gete, enn misie pa kapav met sa, li evidan. Ni enn pantalon misie, fason ki li koud, li pa. Pou mwa, li pa parey, li zis pa parey. Lerla li pe dir, ti bizin enn distinksion ant bann zom ek bann fam, wi, kan li pe ale laba, ou pe gete, ou dir, gete enn madam pe ale, ou pa kapav fer ladiferans. Parski aster la, vremem, parfwa ou pa kapav, ou pe gete, ou krwar enn madam, li gete enn misie. Me sa, lerla, ou kone ki enn abominasion, li. Se pa enn kestion ki omofob, me bizin dir li kouma bizin pou dir. Nou bizin konn nou pozision. Li dir, be les nou, nou pa kapav nek aplik tou zafer brit brit, nou nek lir enn verse, nou aplike, li dir, nou bizin aplik li dan enn manier konsekan dan nou kiltir kot nou pe viv e de la fason don le Sintespri nou diriz. Sa ki li pe dir, la distinksion. Ve dir, ena enn distinksion ant om ek fam. Sa li vre, li kler, ki ena enn distinksion ant om ek fam, hein. Lontan, bann zom ti alamod met perik. Hein, get kouma get bann lepok Labourdonnais, tousala. Aster la, bann madam ki met perik, be. Pa mem, pa mem. Li ti toutafe normal pou sa lepok la, pou enn om port so perik, me pou aster la, la, mo trouve li pa rant dan sa kad la. Dezieman, li koz lor lasinplisite. Se kwa lasinplisite? Ki dan nou labiyman osi, fode pa nou konplik bann lexistans. Anfin, mo pa dir sa pou kritik, kouma dir, bann ser ouswa bann madam, me li vre ki ena dimoun pa dakor ki enn lot personn inn abiy parey kouma ou. Me, kone, enpe, kouma mo pou dir sa? Sak dimoun ena so gou, petet arive, parski get sa, sa linz la, mo pa krwar vann zis pou ou tousel, ni sa latwal la, li vann pou ou tousel, ouswa ou gagn sa gou la, kouma pou koud sa linz la, li fini koud li parey, ouswa ou aste li, li ti koumsa mem. Me souvan arive sa, mo trouv plizier personn pe marse, me zot linz parey, me san pou otan ki zot ti zwenn ansam pou tom dakor, pou dir nou aste sa. Me seki li pe dir lor lasinplisite, li pe dir ki bann ris, zot met bann linz extraordiner, zot pe vini dan zot bann fason ki zot abiye, me ki nou bizin, nou, nou abiy dan enn fason san bann ornman eksesif. Ou konpran? Ena koumsa, ena zot ornman extra, kouma dir, zot azout tro boukou kiksoz, e sa, li remarkab, li frapan, kouma nou dir. Ki nou bizin ena lamodesti, seki li pe dir. Li dir, Paul indique clairement que la modestie est un principe important à suivre. Cela signifie que les croyants ne devraient pas s'habiller dans le but d'offrir leur corps en spectacle sensuel. Sa, mo espere zot konpran li kler ki nou pa sipoze vinn ofer nou kom, parfwa vreman li zenan, hein, parski li zenan pou nou, kouma dir, ou trouv enn kikenn, sipa li vinn legliz, ouswa ou zwenn li lor sime, dan enn fason kot li pe bizin frir ou akoz tel. Kone, inn deza ena enn maryaz, enn ser apros mwa, dir mwa, ou kone, paster, mo panse, avan enn kikenn marye, bizin chek so rob avan. Mo dir, non, sa zafer mo pa pou fer. Parski li, kan linn rantre, linn get sa, kouma dir so leker inn douk. Li dir, hein? Kone, li kapav enn zafer sinp pou preske tou lemonn, me ena sertin dimoun, zot santi zot, kouma dir, se enn kiksoz ki pa ti bizin fer. Li vinn tro. Li dir, me selman, fode pa ki sa vinn enn pier dasopman pou lasit de zot. Sa osi, nou gagn dan legliz. Enn kikenn vini, li abiy mal, nou apel li mal. Normalman, pou enn nouvo, nouvel, li, nou pran enn pasians avek li avan nou zame. Enn ansien ki la depi lontan, enn sel kout, suddenly, li vini avek bann linz ki pe zenn predikater, mem predikater pa kapav pres bien. Kan dir sa, enn lot osi dir, be get sa, get lot intel, li, ou kone, vedir sa kikenn la, li pa'nn konpran ki apel lamodesti, ki apel, kouma ki apel pider, li pa'nn konpran sa bann kiksoz la. Vwala seki mwa mo konpran. E sa, li kapav, kouma nou dir, li vinn enn pier dasopman pou bann, Angle apel sa stumbling block, li vinn enn stumbling block pou bann nouvo, nouvel. Parski dayer, nou sipoze et enn model. Aster la, explik mwa zot, sa dernie la, seki kapav explik mwa lazistes. Parski zot inn lir li, zot inn konpran bien lazistes. Habillez-vous correctement, tou sa, atann la. Si zot inn arive metriz li sa, lazistes. Si zot sezi lide ki loter la pe rod donn nou ladan. Eseye explike. Mwa osi, parfwa, mo gagn difikilte pou sezi, me zot kapav vinn sezi li pli bien ki mwa. Li dir, contrastant avec les principes déjà mentionnés, bann prinsip ki nou fek trouve lao, celui de justesse se réfère davantage à des situations culturelles, temporelles et locales. Sa osi, nou bizin konpran kan nou lir Labib, fode pa nou nek pran enn verse, nou vinn aplik sa dan nou siek. Parski ena bann sitiasion kiltirel ki ti existe enn tel lepok, ki sertin kiksoz pa ti permet ouswa ti permet. Ki sa sitiasion la ti tanporel, vedir li ti pou enn letan. E ki sa sitiasion la, li lokal, li pa iniversel. Si sa aplikab pou Moris, get sa. Nou, Moris, nou ena nou kiltir, nou manz diri avek nou dal, avek sipa ki zafer. Me sa, nou, depi toultan, nou abitie, nou bann gran dimoun, nou abitie. Me selman dan lot pei, di, non, zot pa manz parey, hein. Zot pa manz parey kouma nou. Sa vedir li lokal. Pou mwa, mo apel li lokal. Mwa, lokalman, nou bann dimoun, zot manz sertin kalite kiksoz. Me li dir, c'est-à-dire ce qui est propre à une culture, à une époque ou à un endroit, peut être impropre à d'autres. Seki pase dan Korint, Korint ti enn lavil imoral. Sa, zot bizin, fode zot konn listwar Korint. Korint, se ti enn lavil imoral. Se ti enn lavil kot bann kretien finn ne de nouvo, me selman viv omilie d'enn zenerasion pervers, kouma laparol de Die dir, zot ti viv dan sitiasion difisil, e akoz sa, lapot Pol inn ekrir Korintien pou reponn zot bann kestion. Le liv de Korintien, se enn bann kestion-repons, sa. Se bann kestion, kouma lapot Pol, li mem, li dir, seki li finn aprann par les gens de Chloé, setadir, li reponn zot. Li reponn zot lor bann mil, bann manze ki finn sakrifie o zidol, bann Lasint Senn, enn ta kestion li finn reponn ladan. E la, li dir dan 1 Korintien sapit 1, verse 13, li donn enn lexanp, par exanp, lor lafam vwale. Li dir, jugez-en vous-mêmes, est-il convenable qu'une femme prie sans être voilée ? Parski se enn zafer, kan li pe koz sa avek Korintien, li dir, be zize oumem. Get sa, li pa enn lalwa, li pa ti nek enn lalwa ki pe donn zot, ki zot pa kone kot sa pe sa. Li dir, be zize oumem. Samem ki nou osi, nou ena bann kiksoz ki nou kone pa kapav. Eski ou kapav trouve ki enn madam mek enn bikini rant dan bis, li vwayaze, li dan nou kiltir, me par kont, laplaz, wi, me li pa enn zafer ki nou pou aksepte li koumsa mem. Me kan lapot Pol, li pe dir, li dir, jugez-en vous-mêmes. Vedir, parski ti ena enn koutim dan Korint ki se bann fam ki ena bon sans, ki ena pider, so latet ti vwale, parski se nek bann prostitie, bann fam lezer ki ti mars koumsa mem. Sa li ti koni, akoz sa li dir bannla, be zize oumem, ki ou trouv sa ki, parski ou dir ou an Kris, kan ou rant dan legliz, ou koumsa mem, non. Li dir, akoz sa, lapot Pol se refer au principe de justesse. Il était bien savant qu'une femme de Corinthe, sa mo pa tro kone, petet inn mal tradir sa, qu'une femme de Corinthe adorait le Seigneur la tête voilée. Normal, li, zot bizin adore latet vwale parski pa kapav, nou legliz, parski nou emansipe, nou dir non, nou pran enn lot lalwa pou nou, non. Li dir, quelquefois, une certaine façon de se conduire peut être impropre sans être pour cela condamnable. Wi. Li dir, il n'est pas mauvais, par exemple, de porter des chaussures. Me li inprop, li ti inprop pou Moiz pou met enn sosir dan laprezans de Die. Enn anplas mem kan ou ale, ou pa bizin met soulie, ou bizin, ou met deor. Vwala seki pe dir, li dir, aujourd'hui même, dans certains endroits, les croyants doivent enlever leurs chaussures avant de pouvoir entrer à l'intérieur de l'église. Il est également impropre qu'un homme porte un chapeau à l'intérieur d'une église. Ebe, tousala, se bann koutim, sa. Enn om pa bizin met enn sapo parski sannla, li enn koutim parski li baze lor ki enn fam, li, par kont, li bizin ki li vini par bann tradision. Li dir, me okontrer, bann Zwif, zot touzour, zot met enn sapo. Bann mizilman, touzour, zot met enn sapo. Li dir, de la mem manier, to met enn mayo de bin laplaz, li toutafe normal, me li inprop pou met enn mayo de bin pou vinn legliz. Li dir, le Saint-Esprit peut certainement aider les croyants à agir de la manière plus appropriée pour chaque situation. En portant le vêtement adéquat, vous serez agréable à Dieu et une bénédiction pour les autres. Kone, se pa nou ki bizin vinn dir ki longer zip bizin mete parski inn invant kolan zordi. Non, se pa nou. Se pa a nou de dir, li pa legliz, li pa paster, li pa nanye, se ou ki bizin responsab de set afer. Si ou kone ou lekor le tanp di Sintespri, e ki ou kone lom, li pa regard o ker, ah be, si nou okouran de tout se soz, be, nou bizin kone ki nou bizin fer, hein, dan sa leson ki nou finn fer la, mo espere ki zot finn sezi bann kiksoz, e li paret bann zafer sinp, me ase profon. Kouma pran swin de nou lekor. Si zot ena kiksoz pou dir avan nou termine. Si zot ena kiksoz pou dir, fer nou kone. Kouma mo dir zot, nou pou fer de leson alafwa. Enn leson par semenn pou ki dan enn kinzenn, nou arive omwin fer de leson. Si nou arive fer sa de leson la, nou pou terminn nou kour dan 2 mwa e demi, enn kour ki ena 10 leson. Espere ki zot inn konpran e si zot pena kiksoz, nou pou rann gras, me si zot ena kiksoz, koze avan ki nou separe. Setadir dan 15 zour ki nou pou zwenn pou leson 6 e 7. Ok. Wi. Vedir, ok, alor si se koumsa, nou terminn la mem e nou rann gras Lesegner, Ledie Toupwisan. Amen, alelouya. Mersi Segner. Mersi Papa, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou rann twa gras e nou dir twa mersi. Mersi Segner de tou finn ed nou pou konprann bann ti soz, ti soz sinp, me ki vreman, Segner, kapav ed nou pou pler a twa dan nou personalite, dan nou lintelizans, dan nou lemosion, vreman, Per Eternel, dan nou volonte, kouma nou bizin tret nou lekor. Ed nou, Segner Die Toupwisan, ki nou partaz sela, Papa Eternel, ozot. Nou dir twa, donn nou kouraz, donn nou lafors pou nou kapav etidie to parol. Nou dir twa mersi, Segner, ki to nom li beni, ki to nom li glorifie. Amen. Amen. E pa bliye ki si zot anvi repas lor sa bann leson la, nou record zot. Mo'nn fer li vinn enn playlist lor nou paz. Kan mo abitie partaz sa bann link la, kot sa ete, klik lor la, zot pou trouv nou paz Vision Church. Lerla zot pou gagn sa dan playlist la, mo'nn separ bann kour CL ek bann kour CS, e zot kapav swiv li. E pa bliye ki ena sa kour lor Vimeo, sa video, sa bann video konsernan The Responsible Christian, hein, le chrétien responsable. E ki Lesegner beni zot, mo dir zot, à la prochaine.